ଏଟା ଠିକ୍। ସାଇକେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗବାର୍, ଜର୍ ଆନୁଛେ। ମାମାକେ ଉଠେଇ ଦିଅ ଗୋ ମା। ଆଡ଼ିଆ ମତେ ଲାଗୁଛି ମତେ। ନାଇଁ ଲାଗି ଆଡ଼ିଆ ମାଇଁ। ଇଟା ହନୁମାନ ମୂର୍ତ୍ତିକେ ଗୁଧା ହଉଛେ, ପାଇପ୍ ଲଗେଇ କରି ସଫା କରାହଉଛେ। ଆହୁରି କାଲି ହନୁମାନ ଜୟନ୍ତୀ ଅଛେ। 'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put 'em on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with. Now they looking nervously, and I don't really care what you think of me, respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better. See, I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet next to me. I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. 'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 songs, 100 weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, 'cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, 'cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future. We all start losers. We're all late bloomers, gotta struggle through the sewer. 'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. 'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Yeah, I'ma do it my way. କାଣା ଦେଖୁଛୁ ରେ? ଏଇ। ନାଇଁ ଦେଖବା। ସାଇକେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗବାର୍, ଜର୍ ଆନୁଛେ। ଆଳତି ବାହାର କରିଦେଲନି, ମାଖିଥାନ୍ତେ ସବୁ। ପୂଜା ସରଲା ପରେ ଆଲତି ନେଇକରି ଆମେ, ଆଜ୍ ପଣା ସଂକ୍ରାନ୍ତି ଏ, ଯେହେତୁ ମାନେ ଆଜ୍ ପଣା ବନା ହେବା, ସମସ୍ତେ ଆଜି ପଣା ପିଇସନ୍। ଏଇଟା ଆମେ ଆଲତି ନଉଛୁଁ। ଏ କାଜଲ। ଏ ଛୁଆମାନେ ଘୁଚ ରେ ବୁଆ। ପଡ଼ାର୍ ସବୁ ଛୁଆମାନଙ୍କୁ ଦେଖ। ଏ ସାଇ, କାଁ କରୁଛ ଏନ ବସିକରି? ହେଁ? ହେଇ। ଏ ସାଇ। ଏ ଫୁଲ୍ ନାଚ ଘରେ ତମେ କି? ଫୁଲ୍ ନାଚ ଘର। ଏ ସାଇ, ଜୁହାର କଲୁ ନ? ଫୁଲ୍ ଚଢ଼ାଲୁ ନ ମହାପୁରୁକେ? ଏ 1, 2, 3 କରମି ନା, ଝିଅ ମାନ କରମି। ଏ ଦେ ଇଆଡ଼ର ଗଞ୍ଜ, ଏ ଇଆଡ଼ର ଥି, ଇଆଡ଼ର ଚଲି ଯେ। ଏ ଛୁଆମାନେ ତମେ ପଲ। ଏଇଟା ଖିରି ରନ୍ଧା ହେବାର୍ ଲାଗି ସବୁ ସାମାନ ରଖା ହେଇଛେ। ସବୁ ଜିନିଷ୍ ଏଇଟା କରା ହେଇକରି ଇନ ରଖା ହେଇଛେ। ଇହାଦିନି ଖିରି ପ୍ରସାଦ ବନା ହେବା। ନାଇଁ ମ୍ୟାଡମ୍, ଟିକେ ଦେଖ, ଦେଖ। ଇଆଡ଼େ ଦେଖ ବେ। ଏ କାଜଲ, ଇଆଡ଼େ ଦେଖ। ଦେଖ, ତତେ ମୋର୍ କସମ୍ ଦେଖ।